Un McDonald's na Fort Pierce, Florida, ta den pleno selebrashon. Barbara Kramer di 75 aña ta kumpli 53 aña trahando na e McDonald's aki. Esaki ta mihor temporada pa selebrá un akontesimiento spesial asina, segun e propietario di e establesimentu. We are proud to have you as part of our family. We are honored to celebrate this special moment with you. Asta a saka un nòmber nobo pa Barbara. Awor esnan ku ta traha kuné ta yam'é Mac Legend. Segun Barbara, e ta djis stima su trabou i ta gusta traha na McDonald's aki. Sorry. I just love it here. Barbara ta konta ku el a apliká pa dos trabou na diesnuebe setenta, pero ta McDonald's a yam'é promé i aki el a keda tambe. Nunka el a pensa pa bai traha otro kaminda i pa awor aki Barbara ta bisa ku e no tin planiá pa retirá ainda. I Ken ta disfrutá di e spiritu di Pasku. Ryan Gosling, ku a interpretá e papel di Ken den e pelíkula Barbie, a lansa un vershon nobo di su kantika I'm Just Ken, pero ku un toke di Pasku. A lansa e grabashon den e formato EP ku ta disponibel riba plataformanan digital. I un hòmber na Iowa a gasta 25 mil dòler pa dekorá su kas ku lus di Pasku. Mester bisa ku no ta pasobra e ta gusta temporada di Pasku, sino e tin un propósito hopi spesial. Brian Rubner ta kòrda ku desde chikitu e tabata pone lus di Pasku pa su mama i desde ku el a fayesé den 2020, el a pensa ku esaki ta un bon idea pa rekordá e bida di su mama stimá. Un proyekto ku ta tuma basta ora pa traha. Brian ta pensa ku el a bai un tiki fo'i man, pero e mes ta traha tur e dekorashonnan ku un printer 3D i programá esaki i presentá un show di lus i músika di un durashon di 37 minüt. E ta parse sneu, asina Brian a indiká. Esaki ta di tres aña ku Brian ta elaborá e proyekto aki i e aña aki a inkluí 50 mil lus mas. Pa esnan ku ker djis pasa wak e lusnan por keda trankilamente den outo i skucha e show kompleto via radio ku ta inkluí un mensahe spesial di Brian pa su mama. I tin hende ta gusta e temporada di Pasku i ta usa demasiado dekorashon i lus pa dòrna e kas. Pa famia Gay na New York, ta usa tur loke tin wardá pa dekorá. Esaki ta un kustumber kaba i sigur nan a gana e chèri riba e bolo. I esaki ta pakiko? Pa nuebe aña kaba, famia Gay tin e rèkòrt mundial pa e residensia mas dekorá ku lus di Pasku. Hopi ta pasa mira e kas tur aña kaminda asta polis mester dirigí tráfiko. Tur atardi ta sende e 720,454 lus pa ta mas presiso. Mas ku 1000 hende ta bishitá e kas pa dia. I would estimate that somewhere between 50 and 100,000 people visit the display. Tur anochi tin un show diferente bou koreografia di un total di 251 kantika. Is it your first time here? No, we've been coming here for years. Yeah, it's fantastic. The fact that it's synced to the music is different. It's cool. A kuminsá dekorá e kas 28 aña pasá. E tempu ei a usa 600 lus. Aña pa aña ta agregá mas i a sèt un rèkòrt na aña 2014. What I love about the display is it began for the children, but once they were old enough, they began to participate and then they kind of took it over. They came up with their own ideas, their own designs. E famia no ta tuma plaka pa e proyekto aki, pero sigur donashonnan sí ta bon biní. Te ku awor a rekaudá 680 mil dòler pa obranan di karidat. Señor Gay tin e siguiente palabranan pa e bisiñanan ku no ta gusta e idea aki muchu. We're able to raise money that is going towards childhood cancer and homeless children. So I do ask for a little bit of patience to help make that happen. I Scuba Santa a aparesé na Florida Keys. En bes di bai dor di un chimenea, Santa a drenta den un akuarium. Bishitantenan ta enkantá pa mira Santa den un parke marino ekológiko, kaminda hende por snòrkel den fasilidat su tanki ku ta kontené vários koral, komo tambe diferente tipo di piská. Ademas di esaki, Santa ta probechá pa parti kos dushi i deseá na un i tur ku ta bishitá e parke un bon Pasku. Aldrich Werleman, Telenotisia.